wass-agi-nni n lḥedd 10 ɣuct 2025. Ad wen-d-nefk kra n ttṣawer n temdint n Tizi Uzzu akka en direct. Ad nebdu s la revue de presse. D acu i d-yewwi uɣmis Compétition surtout. Akka d-tettwalim, akka d akini, la JSK en rodage à Istanbul, akka t-id-uran d akini. Donc, wwin-d ɣef Bada, encore solide. Mɛemmri testé dans l'axe, apparemment Mɛemmri yurar mliḥ iḍelli contre tarbaɛt-nni n l'Arabie Saoudite, umi qqaren Lxulud. Texṣer la JSK sin yiswiyen ɣer ulac. U Wamri déçoit encore, akka t-id-wwin deg uɣmis Compétition. Ɛeдлani, on a fait un bon match malgré la défaite, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna. Balul yugi ad yexdem les essais. Donc, voilà, yugi ad yexdem les essais. Donc, iban akkenni belli ur t-ttaṭṭafen ara netta ad yeqqim di la JSK. Ɛla ḥsab akka t-id-wwin d akkenni deg uɣmis Compétition. Donc, akka t-id-wwin d akkenni, en amical, Uxdud sin yiswiyen, JSK ulac. Les Canaries en rodage à Istanbul, akka t-id-uran d akkenni. Ɛla ḥsab Ɛeдлani, nnan-ak on a fait un bon match malgré la défaite. Balul refuse de passer les essais. Voilà. Bencha, le seul à tenir l'intégralité du match. Voilà. Ruḥ, ruḥ, ǧǧi-yi. Ruḥ, ǧǧi-yi, ǧǧi-yi lḥuma, teṭṭaḍ-iyi-d ar uɛrur-iw, neɣ ma lḥuma kan, tesɛiḍ littseɛ. Tesɛiḍ littseɛ, acu ad truḥeḍ ar uɛrur-iw? Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Ṣṣbeḥ ɣef Rebbi. Ad yeqbel fell-as Rebbi di ddunit d laxert. Ṣṣbeḥ ɣef Rebbi. Ṣṣbeḥ ɣef Rebbi. Ya Laṭif. Iruḥ-d ar deffir n weɛrur-iw. Iruḥ-d ar deffir n weɛrur-iw, yeqqim-d deffir n weɛrur-iw, aggaḍ Rebbi. Yella littseɛ, wakk akk d littseɛ, yezmer ad yeqqim dakin. Ad iruḥ ar weɛrur-iw. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. U nreggel la journée, ur nettuxam ara, nettaf-d lewḥuc-agi ma ṣṣbeḥ. Balak iguber-d la sacoche-agi-inu. Yezmer lḥal la sacoche-agi d-iguber. Rǧiɣ-tt ar weɛrur-iw. Yebɣa ad yeqqim dinna. Aya neqleɛ-d, ay. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Ma ṣṣbeḥ. Xeddmeɣ ldirect, iruḥ-d, ihedder, yernu yettɛeggiḍ. Wamma ma yeṭṭef imi-s, ur d-tuqiɛ ara deg-s. Voilà. Donc, ayen wa wen-id-nesɛeddi la revue de presse, d acu i d-yenna l'envoyé spécial n Compétition ar dinna, ar Istanbul. Waqila c'est le seul journal sportif i iceyyɛen ar dinna, i iceyyɛen abɛaḍ akkagi ad d-ifk lexbarat syin ɣef le stage n la JSK. Ṣṣbeḥ ɣef Rebbi. Yesrewla-ɣ-id. Bon, ruḥ ad rewleɣ yiwet lǧiha. Anda ur t-id-ttiliɣ ara. Ad awiɣ abrid akkenni s wadda. Hada yeɛni, yeqqim ɣer dinna. Wagi les jeunes, tagi d tawwurt n les jeunes. Dinna. Là, c'était les jeunes, c'est fini. Aya, ddiwet yid-neɣ. Tella am rreẓẓun, tanqel si axir dakini. Dagi le quartier Les Genêts. Atan dakini, la ṭṭabla. Aywa. Un quartier Les Genêts. Le célèbre quartier Les Genêts. Yessen aṭas n lɣaci lweqt-nni n leɛruc, ɛla kulli ḥal. Voilà. Lawn, ɛla ḥsab mmi-s compétition, daxel kan, récapitulatif. Amyurar-nni mi qqaren Bendin, waqila ur t-id-ttawin ara. Bendin-nni, Ad nkemmel tikli. Surfet-iyi kan ttqeɛɛideɣ lǧernan. Ad t-greɣ ɣer dagi. Mbeɛd ad nruḥ ad nexleɛ. Voilà. Nettkemmil. Aql-aɣ di quartier Les Genêts. Aql-i Les Genêts. Ṣbaḥ lxir, ṣbaḥ lxir ɛlikum. Biskra, ɛeslama. Bonjour. Biskra. Biskra, nnas mliḥ. Rana min Tizi Uzzu. Rana min Tizi Uzzu. Tikli tṣebḥit. Bonjour, Dilic. Beddleɣ programme ass-akini. Niqal ur teffɣeɣ ara alamma d ǧwayeh 10. Taggara beddleɣ programme, mačči akken i nwiɣ. Donc ffɣeɣ-d akka i tṣebḥit. U mɛa ṣṣbeḥ nemlal-d yiwen dihin, iruḥ-d pratiquement ar weɛrur-iw. Iruḥ-d ad yeqqim ar weɛrur-iw. Ay, ruḥ. Ayen ad yeqqim ar weɛrur-iw. Littɛa Rebbi ṣṣbeḥ. Iruḥ-d ar weɛrur-iw, iguber-d la sacoche akini. La sacoche akini, iguber-itt-id, serseɣ-tt ar deffir-i akini. Yebɣa ad yeqqim dinna, ma yella ad d-iger afus-is neɣ ad yawi. Allah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Iban d imkeṛṛen. Nniɣ-as ruḥ, beɛɛed ar wanda nniḍen. Acu ara k-id-yawin ar deffir ar weɛrur-iw? Ah, yenna-d kečč ay iruḥen, yenna-d nekk dagi i zedɣeɣ. Yezdeɣ d talemmast n temdint, yezdeɣ, voilà. D tamurt-is, d taddart-is. Voilà. Nna sin imcac ttnaɣen dihin, ah. Nna sin imcac ttnaɣen. Nhar mebruk, anwa wakini? Cnander neɣ amek i s-qqaren akkagi. Ass amerbuḥ. Ass amerbuḥ, anda tellam akk? D akk i d-iqqimen yid-neɣ. Ass amerbuḥ. Wala nɛedda déjeuner. Quartier déjeuner. Oh, yeffeɣ-d yiwen dinna. Ad kemmleɣ syakini. Stade 1er novembre zdat-ina. Stade 1er novembre. Azul a Dani. Azul akk wid d-ikecmen, ur zmireɣ ad d-ɣreɣ mliḥ, axaṭer ṭṭfeɣ lmubil-inu. C'est difficile ad d-ɣreɣ. Alors, ad wen-iniɣ kan ass amerbuḥ, akken tebɣum tilim, wid d-ikecmen akkit. Ad ɛeddiɣ tura i tlemmast, i tlemmast n commerce akini, les jeunes, ssuq n les jeunes. Hada ssuq n les jeunes. Xedmen akk les magasins, mi yettbin-d sufella, ad s-tiniḍ d ayennat. Ad s-tiniḍ c'est un bidonville, malheureusement. Voilà. Xedmen akk tiwwura. Eh bien gardé, hein. Ad kecmen sya. Wayen yefteḥ. Yefteḥ. Mačči yefteḥ. Fi marché des jeunes. Qqaren-as le marché des jeunes. Neɣ ssuq n les jeunes. Voilà. Waqila ttɛassan s nnuba neɣ amek. Neɣ ttxelliṣen abɛaḍ. Neɣ ttxelliṣen abɛaḍ bac ad iɛass. Yiwen amek i xeddmen. Donc, nekkni nɛedda-d seg-i. Ameqqran fell-ak, kečč ay d-inin ṣbaḥ lxir. Non, non, lɛebd meqqren, qqaren-as win meẓẓiyen, d netta i s-inin ṣbaḥ lxir. Eh oui. D tagi d taqbaylit n ṣṣeḥ. Ah, retard, nesɛa retard nekkni. Kunwi a ɣ-tawim retard, ya Laṭif. Ttfilmiɣ, leḥḥuɣ ttfilmiɣ. Ttwaliɣ lqum ar wanda yessaweḍ. Ah oui. Lqum bu qamum. Ah. Xedmeɣ, nekki xedmeɣ ddunit-iw a winnaten. Xẓer kečč. Ah, xẓer anda d-tegriḍ. Ah, kečč i d ṣṣalaras. Ah, oui, kečč i d ṣṣalaras. Ad ṣṣalaras ula d kečč. Ay, ad ak-mleɣ. Yiwen uzger yettxezzar-iyi-d, yebɣa ad as-iniɣ ṣbaḥ lxir, wellah ma teẓriḍ. Awer tafeḍ lxir zdat-k ass-akini akk. Aya. Yettxezzir-iyi-d. Nniɣ-as bac ad s-stɛelmeɣ ciṭuḥ belli imi ara d-iɛeddi yiwen meqqer fell-as, d kečč ay s-yinin ṣbaḥ lxir, lɛeslama, ad tsellmeḍ fell-as. Mačči d amecṭuḥ ara s-yinin. Ah, twalaḍ, la fin yenna-d ṣṣalaras, rriɣ-as, netta d ṣṣalaras. Ah. Yella ṣṣalaras i t-icuban. Ah. Voilà. Ayen i sen-yeḍran i la jeunesse akkin drus. La, ayen i sen-yeḍran drus. Wwin ddeɛwessu. Tturebban ara. Alors ayen i sen-yeḍran drus. Ad gezmeɣ tura deg ubrid, ilaq ad ṣubbeɣ. Ad ṣubbeɣ akkenni. Ad traversiɣ abrid. Txuṣṣ ttrebga. Kkren-d kra lqum, kkren-d kra lqum, ya Laṭif. Ulac ttrebga, d iḥeqqaren. Atan télécabine tleḥḥu. Tleḥḥu, c'est bien. Sin i d-mlaleɣ ass-akini. Sin yezgaren. Cekkḍen i sin. Yiwen, xeddmeɣ la revue de presse, yeqqim-d deffir uɛrur-iw. Iguber-d la sacoche, ma ad yaker kra. Ma d wayeḍ, ɛeddaɣ. Yettxezzir-iyi-d. Ttxezzireɣ-t. Umbeɛd, nniɣ-as awal, nniɣ-as lmefruḍ d kečč ara yi-d-inin ṣbaḥ lxir, meqqreɣ fell-ak. Yenna-d amek akka d nekk ara k-id-yinin. Ih, nniɣ-as nekkni zik akkagi. Yenna-d d kunwi i ɣ-yeǧǧan akkagi. Wacu i ten-neǧǧa? Wacu i ten-neǧǧa? Lqum-nneɣ yexdem, yebna, yesɣer, yesker-d des générations. D acu d ttrebga d imawlan, ttrebga daɣen lefhama. Yiwen yezmer ad iṛebbi iman-is s yiman-is. Yezmer ad iṛebbi iman-is s yiman-is. Il n'a pas besoin yiwen ad t-iṛebbi. Tura d akka ad neffeɣ arma d Krim Belqasem. Ma ur tessinem ara iberdan akini, ad ten-tissinem. Ad ruḥeɣ akka, ad ffɣeɣ arma d Ceɛban. Ad lḥuɣ alamma d Ceɛban, ma tebɣam ad dduɣ. Voilà. Acu d-yekteb akka wakini? Akka. Dɣa d acu d-tekteb akka? Lilic. Lmuhim d izgaren, mlaleɣ-d sin yizgaren ass-akini. Ad iqil Rebbi tura ma mlaleɣ-d azger nniḍen ur s-heddreɣ ara, ay, ay, ay. Siniɣ meh u xlaṣ. Généralement azger, ad s-tiniḍ muh, muh. Akka i qqaren i uzger. Ma tenniḍ-as muh, muh, ad iwexxer deg ubrid uzger. Yerna tura wayen ad yewwet bu tcamart akken i zeɛma d lmumen lxaddeɛ. Ixeddeɛ Rebbi, akken d-idda Leqran. Ixeddeɛ Rebbi, netta dɣa ixeddeɛ. Ixeddeɛ d iman-is, akken d-idda Leqran. Ya Laṭif. Dɣa wihna. Ya lḥarami. Ttwaliɣ yiwen n lfilm, une série. Winna amek i s-qqaren, Ɛadel Imam, amaṣri-nni yesseḍsay. Winna a s-iqqar, netta s-iqqar Leḥḥa. Winna yeqqar-as-id awal nniḍen. Mbeɛd Ɛadel Imam yenna-yas: "Aleḥḥa yuliḥu ilḥaḥen." I TikTok, ha? Voilà. Qrib ad neffeɣ ar Krim Belqasem. Lḥaqiqa, wellah, ad d-ɛeddaɣ acḥal d abrid ǧǧiɣ-ik, Krim Belqasem, ad waliɣ anda i xedmen hudden kra n leḥwayeǧ i xedmen les commerçants zdat-nsen. Ur d-ufiɣ ara. Ur d-ufiɣ ara anda d-ttawin les vidéos-nni, neɣ deffir les bâtiments, neɣ ur ẓriɣ ara, wellah ma fehmeɣ akk. Qelbeɣ ad fehmeɣ. Donc, lewsex yella, yella, ha? Lewsex yella, yella. Aql-aɣ newweḍ ar Krim Belqasem. Newweḍ ar Krim Belqasem. Aql-aɣ di Krim Belqasem. Ah, tanemmirt, Lilic. Bon, merci pour le conseil. Mais ur zmireɣ ara, d lwaǧeb-iw, lwaǧeb-iw ad rreɣ i kra n leɛbad. Ma yeqqes-iyi-d, bien sûr, am rrẓaẓ, ma yeqqes-iyi-d ilaq ad t-wteɣ. Hada hiya, il le faut. Ma yeqqes-iyi-d ilaq ad t-wteɣ. Aql-aɣ tura i Krim Belqasem. Nekk ad rseɣ nnwaḍer akkenni. Ad rseɣ nnwaḍer akkenni. Ad nḥu. Aql-aɣ deg Krim Belqasem. Wagi mi qqaren quartier Krim Belqasem. Anda hudden akka? Ur hudden ara. Ur ufiɣ ara. La commune txeddem, yeɛni, bac ad iberdan, comme au jardin, comme ssuq-ina. Ilaq kan ad teẓrem belli ssuq-nni i ttṛavirsiɣ dihina, yella yiwen n projet am lwizit. Un vrai projet, hein. Un projet d'une tour dinna, hein. Walaɣ même les plans-ines, walaɣ, amek i s-qqaren, la maquette-ines, walaɣ-tt. Acḥal n snin aya, depuis les années 95 d asawen, déjà yella le projet. Mais au lieu ad xedmen dinna le projet-nni, ama privé neɣ public, d acu i xedmen? D acu i xedmen, d acu i xedmen? Uqmen, d ayen i xedmen. Ih, atan walaɣ yiwen umkan, atan hudden-t. Hudden-t. Eh oui, zik yella dihina. Zik yella dihina, amek i s-qqaren, yiwen ukummerṣu. Ah. Atan ihudd. Ihudd dihina. Hudden-t. C'est bien. Xas mačči ḥaca netta, llan wiyaḍ diɣen. Ma mačči ines wemkan, ayen ara t-iḥell iman-is. I wamek? Llan kra ad ruḥen deg yiḍ, ad d-awin, amek i s-qqaren, tajajurt, ad d-awin leḥbab-nsen, ad bnun leḥiḍ, ad bnun ayen, en avant, wa teṭṭfen. Mais c'est incroyable. C'est incroyable. Tura yella yiwen n lqanun yexdem ddula le mois de septembre iɛeddan, iɛedda i le Parlement. Donc il a été adopté. Win ara yeṭṭfen abrid deg ubrid neɣ d lḥebs direct. Lḥebs. Nruḥ nesni kečč yebnan akka dagi, nesni d nekk, nesni yaɣ-d yid-neɣ. Win ad sɛeddin ad t-gren lḥebs direct. Wa d-ixelleṣ une amende. Lqanun, lqanun i s-d-yennan. Mačči d nekkini. Wala d Krim Belqasem dagini. Donc leḥḥuɣ-d akkagi. Krim Belqasem. Nnan-ak ad hudden akk zeɛma, mais ça va prendre beaucoup de temps, hein. Ça va prendre beaucoup de temps. Bac ad qeɛden tamdint. Bnan-tt akk, ḥellan akk imekwan. Ḥellan akk iberdan. Wacu akk ma ur d-iḥellan ara lmitra snat zdat-s. Llan diɣen wid yesɛan ixxamen Winat, il riche aussi. Widak-nni ḥellan-d, amek as-qqaren, akal-nni yellan deffir, rrif n yexxamen-nsen. Ḥellan dinna, ḥellan imekwan din. Voilà. Baḥwaṣu. Uqaɛet baḥwaṣu, i truḥ la société. Akken qqaren zik. Déjà zik qqaren awal akken baḥwaṣu. Ad yeḥweṣ. Ad yeḥweṣ, ad yawi. C'est malheureux. Mi tura atan ddewla ça va, tebda tettḥerrik bac ad tqeɛɛed akkit lḥala. Ncallah, ncallah ad iweffeq Rebbi. L'APC avec la sûreté et la gendarmerie xeddmen un très bon travail. Voilà, ad d-rreɣ tura le Krim Belqasem. Aql-aɣ traverse-as-d akk i teḥseb. Voilà. Anta les premières tours yebnan dakini. Tura wen-tent-id-ssekneɣ. Anta. Tagi Krim Belqasem. Voilà, c'est le grand quartier umi qqaren Krim Belqasem, dagi Tizi Uzzu. Voilà. Voilà. Ad uraɣ deffir. Ad t-id-twalim daɣen. Voilà. Ṣṣbeḥ-it. Voilà. Imi s-nniɣ ilaq ad d-yini win uzgar-nni, nniɣ-as ilaq ad d-yini ṣṣbeḥ lxir d kečč, xaṭer nekk meqqreɣ fell-ak. Meqqreɣ, c'est par rapport à l'âge, hein, c'est pas meqqreɣ fell-as yekka ḥaǧa neɣ i lefhama neɣ. Balak yefhem xir-iw. Balak yefhem xir-iw. Neɣ yesɛa ṣṣenɛa xir-iw, parce que lefhama, yiwen ad yi-d-yini ara wala kemmi, qella lefhama, ur yesɛi ara lefhama. Nekk nniɣ-as, fkiɣ-as lmeɛluma, nniɣ-as nekkni zik, imi ara d-iruḥ bnadem ameqqran, ad s-nini lɛeslama-k a dda flan, lɛeslama-k a zzi flan, ma yella d amrabeḍ. Ma yella neqqim i tejmaɛt-nneɣ, lɛebd ameqqran ad d-yaweḍ, yekker yiwen meẓẓiyen, ad s-yeǧǧ amkan. Ad s-yini ad teqqimeḍ, ad s-yeǧǧ amkan. Ur ttbeddal ara win meqqren. Donc, ata amek i tleḥḥu zik. Il y a le respect. Tura yekker-d lqum akini, lqum iɛewjen. Ur ssinen ara akk les règles akini. Surtout lɛebd meqqren, ad yebɣu yiwen ad yejjun akka, ad yebɣu ad t-yerkeḍ. Ad yebɣu ad t-yerkeḍ, xẓer tura dakini. Aha. Aha, atan tura daki. Normalement, c'est un passage. C'est un passage. Normalement, bab n lbaṭima-yakini ur d-yessufuɣ ara tiwwura syin. Yečča nnefs. Eh oui. Atan daki rran-asen akk lqecc-nsen ar daxel. Yak, llan. Amek i ttrécupéren. Ma ṣubbeɣ la caméra akkenni, c'est parce que ur bɣiɣ ara ad ṭṭfeɣ lqudam n leɛbad, bac ur d-iqqar ara aql-ak tettṣewwireḍ-iyi neɣ kac ḥaǧa. Donc, je fais tout pour éviter les gens. Voilà. Donc, j'évite. Ttaṭṭafeɣ-d akka. Voilà. Alors, ttrebga txuṣṣ tura, wallah, vraiment txuṣṣ. Ya Laṭif. Hata. Le bâtiment de Krim Belqasem. Krim Belqasem. Voilà. Ẓḍan ttjur akkenni, umbeɛd bac ad tɛeddiḍ, yettɛar bac ad tɛeddiḍ. C'est vraiment, ma normalement, atan leqqmen. Ssinen ara d acu i yelqan. C'est-à-dire, ad gezmen ifurka-yagi bac ad ttɛeddayen imdanen. Hada wayen ay Biskra terwi berwi. Terwi akk. Ccɛeb i yerwin, ah. D lqum i yerwin. D lqum. D lqum i yerwin. Yir lqum. Yir ttrebga, tazzla ɣer idrimen. Ttazzalen akk ad kesben yiwen wass, ad rebḥen akk yiwen wass. Ya Laṭif. Hata. Aṭas i d-lḥiɣ, centre-ville. Voilà. Tanemmirt Lili. Ad iɛin Rebbi akk. Ad iɛin Rebbi akk lmumnin. Ncallah ɣir lxir. Aql-aɣ nleḥḥu, nessaweḍ-d ar wanda ad nexdem, ad neḥbes le live. Ad ken-ssiwḍeɣ kan ar yiwen umkan anda, amek i s-qqaren, yella, bab n lbâtiment ixdem-d tala ar ubrid, win d-iɛeddan ad isew aman. D lɛali, ɛla kulli ḥal. Xas yeɛni bac ad tt-id-yexdem yiwen akken ttxedmen kra, ilaq ttesriḥ. Mačči tini azekka ad d-iɛeddi yiwen, tini dihin da. Non, non, a Rabaḥ. Abrid d abrid n bayet. Ha. Amek ileḥḥu, amek ileḥḥu lɣaci ɣur-neɣ? Ad iruḥ ad d-iḥelli 4 lmitrat. Ur s-id-nnan ara ad yernu 5. Ur s-id-nnan ara ad yernu encore plus. Ma twalaḍ iḥella iger kamel. Wa t-yebnu. Incroyable. Xeddmen yiwet n lxedma, ya Laṭif. Tettuxxamen akk. Amek i xeddmen? C'est incroyable. Daka lewsex daki. Ha? Umbeɛd, mi s-nniɣ winna, nniɣ-as, ilaq d kečč ay d-yinin ṣbaḥ lxir. J'aurais pu ur s-qqareɣ ara akk. Ur ad d-ɛeddiɣ, yettxeǧǧar-iyi, ttxeǧǧareɣ. U xlaṣ. Mais nniɣ-as bac ad t-ṛebbiɣ. Ça lui coûte rien. I d-iwali lɛebd meqqreɣ fell-as, i d-yini ṣbaḥ lxir. Ça lui coûte rien. Ha-tt-a tura tala i d-ixdem. Ixdem-itt-id di la limite n lbâtiment-ines. Maɛlic, d lɛali-s, mais ulac, ilaq ad tesseɣlaq. Ilaq ad tesseɣlaq. Ilaq ara tettaǧǧan ad yettḥerrik akka hina. Ha, d awamer. Ilaq ad tt-ɣelqen akkagi. Il faut la fermer, mais c'est une perte. Ha-t. Ad tteffɣen waman ar dihina, ur ilaq ara. Ur ilaq ara. Voilà. Donc, newweḍ-d, newweḍ-d ar taggara, ar taggara n umecwar-nneɣ. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.